Ebi babigambire obu omuny'eishengyero wa Sheema Munisipariti, Hon. Dickson Kateshumbwa abaire naronda obushagiki omuri Sheema Central eizooba rya nyimwabazyo. Abaturage aba nibagira ngu ahu bahika tibarikwenda kwebemberwa omuntu orikuza kubagabaganisamu abantu omu nganda hamwe n'amadiini. Sheema yahika neyenda omwebembezi arikubaasa kutushakira ebintu bingi munonga akaza nka omu Smid akatureetera ebitaara kandi kurugiirira hati Sheema oku eyemereire buzimazima twafuna omwebembezi murungi arikubaasa kutukorera ebyo byona tuba twatebeekana. Enyimaho oku oshanga Sheema nibagita omu diini bagita omu nganda kwonka omwebembezi nk'ogwo otakwahura hati Sheema niwe erikwenda. Nitwetaaga abeebembezi nka Katesh, omuntu otakujwanjura mu diini, omuntu otakujwanjura mu nganda kandi omuntu orikumanya kurobinga. Honourable Katesh aturobingire ebintu bingi, amarwariro, amashomero, enguuto nungi, amashanyarazi, mbwenu we wahika aha irwariro nikirenga. Banka y'abakyara nogireeba, tihaine eki nkugamba nkarekayo. Remos Ahimbisibwe ori mukuru w'entebe y'okubanza owa Kitete Cell nashoboorora oku ekirikusingayo kubateganisa n'abeebembezi Batarikwebuuza aha bantu okumanya ebi barikwenda n'ebi batarikwenda. Enteekateeka ei abantu obu barikwetaaga n'obuheereza kugarukira abantu ba buriijo ebikwataine nanka puroguraamu za gavumenti na munonga nk'eza PDM bakagira eki baahwera bakaganyirwamu bakaruga omu bworo. Ekyakandi n'okugira ngu ka tugire nka ba MP baaba baturekyera batureetere ebintu ebishemereire kuba nibiyamba abantu ab'enyima na munonga enguuto, amashanyarazi, amashomero hamwe n'amarwariro. Kwonka abanyasheema tutakaganyirwe munonga, amarwariro gariho kwonka tigarikutuyamba munonga na munonga nk'omuri Nyarwesa North kandi nikwendamu eirwariro rya hare ahabw'okuba amarwariro agarimu goona garagwire n'enguuto zaamwo tizitatebeekaine. Atyo Dickson Kateshumbwa nikwo kushoboorora ekirooto eki ainiire Sheema Munisipariti ahu agizire ngu naija kugihindura eky'okureeberaho omu ihanga ryona. Kwija nitwenda tuhindure munisiparite yaitu ebe aba modo omu Uganda yoona. Mbwenu ebiro 17 baanyesimbireho, oraba oyesimbireho n'oha? Mbwenu oba tinkumanya naaba agenti abu nyine kwonka ka naabareete nabo mugire ki? Mukinkorere tuhe, mukinkorere tusingire ahaiguru tugumizemu n'entunguuka. Tukwatanise twombeke amakanisa gaitu, amakereziya gaitu, amarwariro, emizigiti, enguuto, amashanyarazi, ebintu ebirikukwata aha muntu wa buriijo. Atyo nikwo kurahira akakombe aha itaka ku Rwakyegujwe yaaba akiri omuny'eishengyero wa Sheema Munisipariti, taribaho omuntu weena oraagarize ediini n'enganda ezaasiisire Sheema. N'abakyenkwe ba Paramenti, ebyo tibirikwija kugaruka omu Sheema. Ediini erikukirayo munonga omu nsi ni rukundo. Hati noreeba meeya ogu ku yaabaire ari deputy meeya, ku yaabaire entebe nimwo atwire agirimu, meeya atariho, ku yaagarukire nayesiimba aha bwa meeya, baatandika kugira ngu Sheema gaasi. Hati obu abaire ari meeya deputy aba atari mukyara? Hati ahindukire ngu n'omusiraamu. Hati shi omusiraamu obu abaire ari deputy meeya aba atari musiraamu? Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema ahabwa Tayari West.